Make some noise! Make some noise! Te mi bai wan dyari nownow na foto, na 17.000 euro, 14.000 euro. Ma mi wani taigi ABOP e sorgu gi yu taki yu kan bai wan persei. In plaats van 17.000 euro of 15.000 euro, yu e feni en gi 15.000 SRD. Maar un kan go na ABOP Centrum na Latour, Keizerstraat, go poti yu nen. Èn yu no frede. Mi o taigi yu eerlijk, mi no lobi kori sma. Dyari no e bai na ABOP Centrum na Latour. Yu o go yere, yu o go teki den informatie, dan wi o go na notaris. Èn yu abi 19 pasi na a project, 819 kavels de. Èn a eerste pasi, a nen fu a pasi na Ronnie Brunswijkweg. A tweede pasi, a nen fu a pasi na Romeo Bravoweg. Yu abi ook tu Marinus Beyweg. Yu abi Tigri Barrioweg. Yu abi Dinotaweg. Yu abi ook tu Diana Pokiweg. Humphrey Dundas ook tu weg de. Mi á poti mi nen. Te na a laatste wan, yu abi Golden Caribbean Boy weg. ABOP de na oppositie, ma a e du ala uiterste best gi unu fu un kan feni wan perceel fu un kan naki wan pikin baka planga. A Hindustani man taigi mi taki Bordeaux, te yu kba nanga den kavel disi, dan mi abi wan tra presi gi yu. Na Wanica, schuins abra sei pe den e bow a ziekenhuis 20 yari langa. Èn mi abi wan perceel ook tu fu seri gi yu ook tu na Commewijne. Dati wani taki, fu ya kande un no abi a 15.000 SRD. Voorzitter o pasi pasi un, dati mi de zeker. Un kai en go a ini. Meki a firi taki un lobi en. Un de na lobi na en baka. Masra Brunswijk. Ala san yu wani sa go na yu e feni en. A leider fu unu. Balafa. Ronnie Brunswijk. Un bari baya de no. Wan sani mi wani taigi un taki kenki o kon èn a o kon heel binnenkort. 25 mei 2020, dan wan gaan kenki mu kon a ini Saanan kondee. Wan bigi kenki mus kon ini a kondre disi. Fu saide? Omdat a Sranan volk e feni onderdrukking, a Sranan volk e feni pina, èn ala dei fu dei a kondre disi e go moro na ondro. Wan nyun winta mu wai a ini Saanan te a stem ya o kon. Dati meki yu si, wi fu ABOP, wi á e kosi partij. Mi á e kosi no wan man. Ma mi de zeker taki efu yu mus daai wan kondee, te yu e daai wan kondee, dan yu mu abi kennis. A kondee ya so, san wi abi fanowdu? Werkgelegenheid. Èn te mi taki werkgelegenheid, a no e kon zomaar. Yu mu creëer den banen. Yu mu sorgu taki wooko de a ini a kondee. Fa yu e du en? A productiesector taki yere no, efu a gowtu wi o teki fu wooko, un mu voer en op. Èn a mu de taki fu a kondee. Efu na udu wi o wooko, na productiesector, dan yu leni a moni fu, efu a Bruynzeel ben de, un meki wan taa Bruynzeel baka, dan yu e pai a moni baka. Efu a Cambior de ya so, wi e teki en over, dan wi e leni a moni, dan wi e teki en, dan wi e feni gowtu, dan a productie e kon a ini a kondee. Efu a paandi wi o paandi moo gaan bigi bana goon, efu a moo alisi den o paandi a Nickerie, ma a ontwikkeling fu tyai kon, dan a productiesector, yu mu gi aandacht na en. Èn ABOP, un sabi taki zonder productie geen ontwikkeling. Yu e leni moni fu pai pakket, of yu e leni moni fu pai meki soso pasi wan, a moni no o daai kon baka. Ma efu yu leni a moni, dan yu no sabi taki te yu leni, yu mus poti en go ini productiesector, dan yu o kii yuseefi. Dati meki ABOP, wi abi un plan klaar klaar fa wi o daai a kondee ya so, efu Gadu nanga wi den libisma di kon ya so tide, ne o gi wi a kans. San wi musu du? Wat moeten we doen? We moeten voor ABOP stemmen. 2020 Suriname. bigin luku, un luku go na a tv. Yu e si toch, san un e si ape. Tide mi ben kai taki ala sma di gwe a VHP, tide den e kon baka. Omdat a eenheid mu de, a stede di un e go ya so, ná wan sama namo kmoto a ini a boto. Ala sma mu kon fu stem gi ABOP. Di mi go a VHP, da te mi siibi, da a Bravo mi e si a ini mi siibi. Mi ben de a VHP. Na ya un mu de, na a papa ya un mu de. We mi o soi un wan sani taki a papa ya ne en na a kownu fu mi. Un bali baya gi en. Kofi Ayompon. Mi ben go a VHP inderdaad, ya. Da tide mi e kai ala busikondee sama taki un mu stem gi Bravo. Enke leki mi a no ABOP'er. Mi na wan Brunswijker, un mag sabi a sani dati. Mi na wan Brunswijker, efu yu kii Brunswijk, da yu mu kii mi fosi. A sani de den mag sabi na a kondee ya. Ik groet ieder in de wonderbaarlijke naam van Jezus Christus. Mensen, het is niet dat ik weg was naar VHP. Ik ben op Dice. Ya? Mi na tapu Dice mi de, mi na wan stratipikin, mi lobi moni. Want a kondre no e go. Dus mi de tapu Dice. Santokhi no man kon law mi. Santokhi no kon bron strafu oso fu poti mi. Want a sani no e go ini Sranan. Mi e kari ala den sma fu mi. Mi abi 267 geregistreerde gi Santokhi, ma noiti mi tyari den lijst gwe inisei, den sabi. Den sabi. Omdat mi na de inisei den alias Rembolina, no wan fu en no de. A man di ben e dyombo a tapu, e dyombo tu, pe a de? Un kai Abbas meki a kon. Miguel Abbas. Miguel Abbas, welkom baka na ABOP. Bye bye gi den haters. Ogri dati gwe ini a line now. Munchi a man, bye bye gi den haters. Mi du mi du mi mori dati gwe ini a line now. Bye bye gi den haters. Ogri dati gwe ini a line now. Ogri dati, ogri dati, ogri dati. A ben gwe, a kon baka. Mi ati de ya. Mi na wan Bravotes. Dus no wan sama no abi denki taki te i si mi de, da mi gwe. Mi anga Bravo toobi wan mu kon a ini. Dan wi e kai go a fesi ya. Peter Waterberg. The mic is yours. Di mi kon a ABOP, a mi teke mi tu futu, ne mi taki, ei, a beweging ya so na a juiste beweging. Mi na wan man, te mi e de a wan peesi, a pe taanga man de, na a pe mi e wani de. A pe taanga sama de, den sama enke yu, na a pe mi e wani de. Fa den e kai en? Puku Shani enseefi kon officieel na ABOP. Puku Shani. Mi wani taigi un wan sani, mi nái de a ini partij di e lasi. A yuu ten di mi ben de a NDP na 26 zetel, dati wani taki mi kon ABOP na takataka miljoen zetel. Mi taki a Bravo o poi. Un kai Carter Karma. Carter Karma. Mami, mi e begi libi gi. Ma mi wani taigi yu taki, na fi yu ede mi de ya. San ede mi de ya? Omdat den sama fu mi e pina. Mi á na a langa sai fu yeepi den, ma mi sa wani yeepi den. I si? Ma mi si taki a yu wawan too sa yeepi den. Wi e biibi. Wi e biibi. Efu wi e biibi, da u bali: Bravo, mi e begi libi gi. Den sma di o stem gi ABOP, meke mi si alen ana tapu. Mi á e si den ete, mi wani si den sma, den di o stem gi ABOP, ben mi si den man wan liba ala, hii man mu go a liba. Pe den sma di o stem gi ABOP na anda, mi á e si wan na anda. Da u bali: ABOP! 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 ABOP!